Pherangke bangkethom aphan chomang atum kepathiji aphan kether kehap alam ke keklang. Nilip ahavar along MLA Doctor Numal Momin pen long-e kangpupon. Song throksi hamphang asong atum pen Mukul Kathar alam ke aputhak pherangke amei kephapon. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Pherangke bangkethom aphan chomang atum kepathiji aphan kether kehap alam ke keklang. Kedamtang Jangmipo achiklo niphai 21 arni Nijang Karbi Anglong Hamren pen kahelo kilometer 17 Langhempi along pherangke klembangphu mate Karbi Anglong Live along apherangke Birsing Tisso, KAT News Channel along apherangke Onarson Timung lapen Birta Live along apherangke Robertson Bey bangkethom atum aphan Khanduli achomang atum kangchek pen kepathiji aphan kether kehap kepado. Birta keripdun long ateng ke alanglitum methang asai kedokok ajoine rumphum an kedam ahut chomang atum thangta pudunde, bonta nangkachevoi ahut ke-ongdung achomang atum khangdun chek pen alanglitum aphan ketheng kechokji anparta kepathilotji aphan kether kehap padopon pusi nangchethandun. Alanglitum ke pherangke pu chethanbom ahut an sitame nangkeloji aphan kroikrepin seta aphi Khanduli agaonbura tongsekot pen vangsi kopai keme ajok alanglitum mesen pen hem chevang longlo. Isi munthi meme alam abangke adim along Meghalaya raikom asaikhi atum dokok seta kepajokdunji pu kavedet ajok ningduk chevipon. Non la soluk sodak apor ahut pherangke atum anta kedo kedam chere nangkoklo puta pherangke bangkethom atum pen ningduk chepaklangpon. Tum le constituency along tame four pillar lo dei. Si nanglitum laso angbong pen non lom isi a-complex dolo, reservation aputhak, Meghalaya lapen ilitum dak Assam lapen pudam lo district angbong bagai Jaintia Hills lo lapen la itum pu abang Karbi Anglong district lo dei. Si nanglitum tuve alom halapu Khanduli area damlo si nangtum kesung pine keduk alam arjulong si koson nangtum kene ma la chethan thengji ma. Kesung alam abangke lapulo ahoklo, pherangke atum pulote nohok ta kedam nangji, lason avarsai ke dun nangkokji. Mane avarsai pulo, mane nelitum kedam nangji, adim an ke nelitum kele nangji, adim an ke dam nangkok nangji. Nelitum lason lo kemang dak Langhempi Press Club lo. Ladak pen nelitum ha Rongphung ahithi along an kedamji aphan manglo. Ladak an kedamji aphan mang pen nelitum kemang ateng pen nelitum damlo. Nelitum dak Langhempi pen dam pensi Uya, Khanduli lapu damlo, Rongphung an damlo. Hadak an kedam pen nelitum thang alam alun avepin pen nelitum adim an, adim aklong an pililo. Lapen hadak nelitum kemang ateng hadak asai angdeng anta chepechok damlo. Hadak pen vangthulo, ajo vang pen ladak baji 8 lom na, porphai 8 lom an dak Khanduli along manglelo. Bonusitame la Khanduli achomang atum abang, nelitum an pherangke atum abitung atum aphanlo. Alanglitum pen nelitum aphan dak nangkhang uncheklo. Nelitum pherangke abitung atum puta chethanlo. Bonta alanglitum abang kroikredetlo. Dak ijahak chomang atumlo, alanglitum abang pulo nelitum aphan, ningve mat pithilot nang, tangho, kokchek nang, penap luphlot nang, areng bisu nangne, lason atum detlo, inut ethe ethang lason dolo. Bonta nelitum abang kapherik katherik pensi dolo laso apor ahut. Sitame nelitum abang lapu lapen law and order atum aphanta birta nangchipi aphan bor-ilo, bonusitame alangtum abang phone abang otri pusi nangpulo. Phone abang ot longledetlo laso. Amat aphi aphi abang hala Langhempi ale Khanduli gaonbura lo, rong asar lo, alangli ahin abang pen vang pen amat nangpejokdunlo, nangpejokdun ta labang nangpejokdun bor-i, alangli vang pen tovar abang nangpejok dun si kat serak un dam un pulo. Kadokave pherangke atum aphan, pherangke atum ai selo la gari hum along. Laso pherangke atum sai angbong ta neliphan abang si latum abang akenangsot pulo. Chomang atum abang nangpulo, pherangke angbong anta nelilo Timung Sangho lo. Neliphan si akenangsot lapen agari ta nela neli gari henlo. Laso tuve kepho angbong ta neli gari henlo. Si nelitum, neliphan si alangtum abang ke akenangsot lapen pirthe along lahai kapachihu anta neliphan si latum abang nangkarbok. Latum abang nang kachinine pen lo, me la video pine lapu kehumdun lahai pherangke pu nangchinidet apot ta theklo seta latum abang ka-target nangkepangthek abang neliphan si nangpangtheklo. দুই বছৰ আমাৰ সাংবাদিকক মানে যোৱা ৰাতি তেখেতৰ মানে সাংবাদিক আমাৰ হেৰি, লাংহেমচি প্ৰেছ ক্লাবৰ পৰা খান্দি লৈ গৈছিলে, সিহঁতৰ মানে বেলেগ উদ্দেশ্য নহয়। কিন্তু সিহঁতে মানে জাষ্ট নিজৰ কাম কৰিবলৈ গৈছিলে, কিন্তু সিহঁতক মানে তাক আটক কৰি মানে কিবা বেয়া ব্যৱহাৰ আৰু কিবা এনেকা কৰিছিলে, কিন্তু এতিয়া এফালৰ পৰা মানে শুনিব বিচাৰিছোঁ। হয়, যোৱাকালি আমি ইয়াৰ পৰা মানে খবৰ দি পেলাই আমি ৰুমফুঙত গৈছিলোঁ। ৰুমফুঙত যোৱাৰ পিছতে আমাক মানে হেৰি কৰিছে, আমি তাতে কিবা তাত আলোচনা কৰি কিবা কি প্ৰব্লেমত বোলে আমি গৈ পেলাই আহোঁতে মানে সিহঁতৰ আমি যাওঁতে একো কোৱা নাই, কিন্তু ৰাতি আহোঁতে চে 8:30 বা 9 o'clock এনেকা হ'ব পাৰে। কিন্তু আমাৰ যোৱা পিছতে একো, যোৱা সময়তো একো কোৱা নাই, কিন্তু আহোঁতেতো তেহঁতৰ সংগঠন বোলে আমিতো প্ৰেছ বোলে গাড়ীৰ লগত লিখা আছে, কিন্তু তেহঁতৰ আমাৰ খাচিয়া মানুহবিলাকে তেহঁতৰ মানে আমাৰ প্ৰেছত মানুহ বোলে এইবিলাক সেইবোৰ একচেপ্ট নকৰে। কিন্তু আমাৰতো নিজৰ কাম কৰিবৰ কাৰণে আমি তাৰ পৰা আহিছোঁ, বা আমিতো কিবা সাধাৰণত আমি এইবিলাক কৰিবৰ কাৰণে আমি যোৱা নাই। তে তেহঁতৰ আহোঁতে তেহঁতৰ ধৰিছিলে, ধৰি পেলাই আমাক কি কৈছে, আমিও খাচিয়া ভাষাটো জানে। তে কোনোবা কৈছে পাব্লিকৰ মানুহ আহি পেলাই আমাক কি কৈছে, এই কোনোবাটো বান্ধিব লাগে, আজি এৰিব নালাগে, কোনোবা কৈছে, এই কাটি পেলাম, কোনোবা কৈছে তেহঁতৰতো এতিয়া মানে ঠিকছে এতিয়া ধুলাই কৰিম, এনেকা মানে কৈছে। হত্যা কৰিব বিচাৰিছে আৰু। এনেকা মানে তেনেকা অত্যাচাৰ কৰিছে। কিন্তু মই যে এতিয়া ক'ব বিচাৰিছে, কিন্তু অল ইণ্ডিয়া নহয়, অল আছাম নহয়, এইটো মানে আমাৰ প্ৰেছত মানুহ কাৰণেতো এনেকা কৰিব নালাগিছিলে। কিন্তু তেহঁতৰ এনেকা মানে পাব্লিকত পাব্লিক এগেইনষ্ট বোলে নহয়, আমাৰতো প্ৰেছ বুলি লিখা আছে, কিন্তু তেহঁতৰ একচেপ্ট কৰা নাই ইমান লোকে। আমিতো এতিয়া চাৰিজনমান আমি গৈছোঁ। আমি চাৰিটামান আমি চেনেলটো গৈছোঁ। যোৱা পিছতে তেনেকা আমাক কাৰণে অন্যায় কৰিছোঁ। কিন্তু লাষ্ট গৈ থৈ এই আমাৰ খান্দুলিয়ত গাঁওবুঢ়া যি আছিলে, তেওঁ আহি পেলাইহে আমাৰ কাৰণে ইয়াৰ পৰা উত্তৰব দিছে। তে ফটাফট যা বোলে আমি আহি পাইছোঁ। ইমান লোকে অন্যায় কৰিছে যোৱাকালি, সেইকাৰণে আজি তেহঁতৰ নিজেহে নিউজ দিছে। আমিতো ইয়াৰ কাৰ্বি আংলং বা অসমৰ পৰা আমিতো অহা যোৱা কৰিব নোৱাৰে বুলি আমি কোৱা নাই, কিন্তু তেহঁতৰ নিউজে দিছে আজি তাৰিখত 4 বাজিৰ পৰাতো কাৰ্বি আংলং মানুহ আহিব নালাগে, আমাৰ মেঘালয়া মানুহ যাব নোৱাৰে। তেনেকা তেহঁতৰ কোৱা কাৰণে আমিও এলাৰ্ট আছে গোটেই। এতিয়া অকল আমাৰ বোলে নহয়, তেহঁতৰ নিজেহে কৰিছে। তে তেহঁতৰ নিজে কৰাৰ কাৰণে আমিও মানে এভাৰ ৰেডি আমি আছো। কিন্তু তেহঁতৰ কৈছে কিমানজন কিমান কি কৰিছে, তেহঁতৰ আজিও আলোচনা কৰিব কি কাৰণে আহিছোঁ। কিন্তু এইবিলাকতো আমি সেইবোৰতো আমি নাজানো। এইটোতো ডিছকাছটো কৰিব, তেতিয়া ষ্টেট চেনেলহে বা ষ্টেট লেভেলহে কৰিব। তে আমি কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত আমি কৰিব নোৱাৰে বা চি এমে এইটো কৰিব। কিন্তু তেহঁতৰ কোৱা মতে আমি কিবা এটা ডিচিশ্যন ল'ম বোলে। আমি এইটো মানা কৰা নোৱাৰা আমি কথা নহয়। কিন্তু আমাৰ কাৰণে যোৱাকালিতো আমাক এনেকা কৰিছে। কিন্তু আমিও মানে প্ৰেছ বুলি আমি লিখা আছে গাড়ীটো, তেহঁতৰ নামানে। এই কিবা মাৰপিট কৰিম কিবা কাৰণে আমি যোৱা নাই, কিন্তু আমাৰ নিজৰ কামত আমি গৈছোঁ। ৰুমফুঙত আমি নিউজ কিবা কোৱাৰ কাৰণে আমি গৈছোঁ, কিন্তু ইমান লোকে আমাক অন্যায় কৰিছে যোৱাকালি। কিন্তু ভাগ্য ভাল আমি আহি পাইছোঁ, ইমানেই আৰু। ধন্যবাদ। Nijang Karbi Anglong Hamren pen Daniel Terang report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Nilip ahavar along MLA Doctor Numal Momin pen long-e kangpupon. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Sanglanghat pen Merabheti atovar kaselam ponji aphan lapen Chokihola Longdon Baptist Church along guest house kekim kerang ponji aphan MLA Doctor Numal Momin arideng pen long-e kangpupon. Patumi Jangmi achiklo niphai 22 arni Merabheti pen Sanglanghat an bangso atovar lake kilometer 5 an do. Lason thakthaksi kaprek kaprek ahavar along sitame lapuson tovar kaselam ponji aphansi sai dengponlo. Lapen long-e ingpuponlo. Bangso asai lake chiklo jon 8000 angbongsi kepatangji aphan puta lamthe chepaklangpon. Jongsi sai keklem kedam kememe dole pute nangpachininon ingsaipo lapen contractor atum aphan seta tangka kehangdun tap abang avedundet ra mesen pen kapeklem long pen kapatang daprangji aphan le mathapon hur asonte mesenji pusi MLA Doctor Numal Momin pen lamthe pachinipon. First কাম আৰম্ভ কৰিছে, ছিগনেচাৰ প্ৰজেক্টৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ৰাস্তা দিছে। কাৰ্বি আংলঙত আজি চাৰিজন MLA near about 200 crore annually অকল PWD কামৰ ৰাস্তাৰ কাৰণে। দলং এইবাৰ দিছে মোৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চিত নিয়াৰ এবাউট 26 দলং এপ্ৰুভ হৈছে। কাৰ্বি আংলঙৰ, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ডিফু, হাওৰাঘাটতো 15খন, 18খন, 20খন, 10খন এনেকৈ দলং হৈছে। This is a golden opportunity for the people of Karbi Anglong that we are getting an opportunity to work. Karbi Anglong কাউন্সিলত যিটো বাজেট আছে, তাৰ উপৰিও MLAসকলক কাম কৰিবলৈ কাৰণে এইবাৰ বিজেপি চৰকাৰে চিফ মিনিষ্টাৰ দিছে। গতিকে we are very thankful to both the chief minister, Sarbananda Sonowal and Himanta Biswa Sarma. দুয়োজনে কাৰ্বি আংলঙৰ MLAসকলক মৰম কৰিছে আৰু সেইকাৰণে আমি এতিয়া ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাক কৰিছোঁ। আপোনালোকে অলপ আৰু আগবাঢ়ি গ'লে আজি য'ত আমি ৰঞ্জন ৰাস্তা কৰিছোঁ, দেখিলে মডেল কলেজ দেখিছে। আমি মডেল কলেজ দেখিছোঁ, এতিয়া থাৰ্ড ইয়েৰ তাত ক্লাছ হ'ব। কাৰ্বি আংলঙত first government model college Bokajan সমষ্টিত, সেইটো we feel proud. বোকাজানত science college, Karbi আংলঙত first science college বোকাজানত আহিছে, we feel proud. ITI আপোনালোকে দেখিলে কুলিগাঁৱত দেখিব যে কাম চলি আছে। থাংগাং লাংচত 100 bedded hospital within 6 months আমি কমপ্লিট কৰিম। অসমৰ ভিতৰত দুইটা 30 বেডেড হস্পিটেল আছে, য'ত ফ্ৰী ডায়েলিচিছ হয়, এটা জাগিৰোড আৰু এটা বোকাজান। ইমান ডাঙৰ ডাঙৰ কথা, এইবিলাক গৌৰৱৰ কথা। মানুহবিলাক হেল্প পাইছে, মেডিকেলত হেল্প পাইছে, ৰাস্তা পদূলি বনাইছে, স্কুলত পঢ়িবলৈ পাইছে, ছায়েন্স শিক্ষা পঢ়িবলৈ পাইছে, গোলাঘাট যাব নালাগে, ডিফু যাব নালাগে, ইয়াতে আমাৰ সুবিধা হৈছে। এতিয়া অৰুণোদয়ৰ কাৰণে দুটা দুটা লেডিজবিলাকক আমি 1400, 1400কৈ দিম। অলৰেডি আমি এতিয়া 27 লাখছ আৰু 7 লাখছ আমি এতিয়া এড কৰিম। গতিকে these are the opportunity we are giving to our poor people so that everyone can prosper. That BJP's motto is सबका साथ, सबका विकास। Karbi Anglong Chokihola pen Anilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Song throksi hamphang asong atum pen Mukul Kathar alam ke aputhak pherangke amei kephapon. Pini Jangmipo achiklo niphai 23 arni, arni kangsam porphai 4 apor malom Diphu Press Club asai hem along hamphang asong chingrumpet pen Karbi Anglong Autonomous Council a Secretary ACS Mukul Kathar kachoklem kechokche aputhak pherangke amei kangnipon. Lasonsi hamphang asong chingrumpet pen lake IYUKA, KAIPO, ASYU, UPKA, KYDA, CUKYC lapen LYDC atum chingrumsi kedamtang Jangmipo achiklo niphai 22 arni, arni kangsam porphai 6 apor malom Karbi Anglong Autonomous Council a Secretary ACS Mukul Kathar kachoklem aputhak Karbi Anglong arat kemanghu prong alamthe aputhaksi bangso pherangke amei kephapon pusi lamthe chepaklangpon. Athe Karbi Anglong arat ke council aphansi ning kachethe saide. Pamesenji ta council, pahenodakji ta council. Bonsitame pini lapuson inut council a secretary ACS klembangphu jongsi hele pen therhap rong pulote komat aphansi ning kachetheramjilang puta hamphang asong atum pen ning kipung alamthe chepaklangpon. Lasi nelitum hamphang asong ahin pen strongly condemn lo pusi lamthe chepaklangpon. Tangte non pini hamphang asong song throksi atum pherangke amei along kaningjepon alamthe le non angton pen arjik sinang. Press Club along biposi hamphang asong atum dak press meet dun nangkok ma pu alam abang lalo. Patumi inut Karbi Anglong Autonomous Council along klembom inut ACS officer mate Mukur Kathar pu arleng je Karbi Anglong arat atum ning chethanai ke council henlo. Council alongsi kadokave Karbi arat, Karbi det kalilo, dak Karbi Anglong kedo arat atum council aphansi depend lo, council aphansi cholang pronglo. Nangpareng nangpachi ta council alongsi dolo. La-an ning chetheng angbong ta inut ACS first class Indian service angbong ke ACS ta isi lo, ison lo. Inut ACS officer jongsi hele otrong pulo tangte Karbi Anglong arat mate heme jangre tekok tiki atum komat aphansi ning chethedam nanglang. Council pensi rengdunpo, komane bang sakori longpo, komane bang kam longdunpo pu ning chethenei ke council henlo. Sa council kedo kethe ding atum jongsi hele ke-ot pen anut anut aphan kedamtang arni apor ta inut banghini atum ta dolo. Recent patumi het tame inut ACS officer Mukur Kathar pu amonit ke hele otsi komane aphan kether kehap dokoklo. Laso aputhaksi itum strongly condemn lo organization ahin pen ke. Alangli lason klemkledet nangji abang pulo, alangli keduk kelak aphan kelang nangji, kerap nangji abang, aning mesen nangji abang, komane cholongledet aphan, komane kesung apho aphan kerap nangji abang jongsi hele pen therong pulo tangte dak doprong Karbi arat atum mate Karbi Anglong ado akhei atum ke konatsi ning chethedam thai dolang ma pusi netum tame kemanghusi dolo, ning duklo, lapen strongly condemn lo. Neli UPK president pen ta ning duklo, lasi alangli Kathar sangho aphan ke nelitum ahin pen ta condemn lo. Neli lamthe angsing tonkoklo. Ta kechengsi neli ilitum arong, ilitum along non Autonomous Council mate akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM akehai, alangliphan neli ahin pen isi choningri mate ning aklong pen alangliphan lamthe isi pachini kangtung. Lason athaksi council along abatai abatai pu asonsi pudam nangkokpo, jongdam nangkokpo. Kedamtang ta lason athak homoisa mate lason athak situation nangman-etlo. Lasi non adunthu ta lasonlo. Non la amuk ACS officer akhai alangli Mukut Kathar. Lason athaksi ilitum pen pu alangli puson athaksi ilitum ining chethenai mate heme jangre tekok tiki keklem dam kangtung atum an adak council chokha prong. Pulotangte alanglitum inut intellectual, thekser reser, alangtum lasi inut ACS officer manlo. Pulotangte non laso ateng ke ilitum kosonsi council along ning kethedam tha officer atum aphan. Alanglitum kolom ko jadi mangsi. Pulotangte alanglitum along government pen alangtum license ahile pi pen, alangtum laso ahile pensi alangtum pine lason mane threatening, mane kether kehap do. Pine dorkar lo pute laso ahile chesamdun. Pute kosonsi itum Karbi Anglong akhei dak doprong atum an ke kosonsi council along doprong than ning chokha thai dopo, mate ning kethe thai dopo. Pu laso jongdamsi neli ahin pen kipu nangtum abang lalo si CEM akehai asapso council along officer, kisiman officer aphan ta check and balance mate laso ahin kelang unji aphan ta neli ahin pen akehai CEM sir akehai aphan choningri ponlo. Je kevangji lang along lason abang ke council along abang ke lason ahomoisa jate padoridet nangji, lapen avedet nangji. Kali pulotangte ilitum methang dak theklong abang ke chelang mesen dahilo mene. Sitame achar pen ke bang nangkelang atum ta chelang dakji. Lapente Karbi Anglong arat tame council, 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 pu laso council aphan itum ning chethe thai aveji. Lasi non nelitum kipu nangtum lason athaklo, nelitum jongdamlo je non laso a press meet kedo nelitum la hamphang asong kachetong pen je non alangli Kathar sangho akehai aphan je non nelitum advantage mate alanglitum aphan family matters along kachejokdun kali, labang ning oiri, family atum tame Je nelitum lapen nelitum alangphan kipu ruhum kerbokdunpo ason tame, purial mate alangli akehai, Mukut Kathar sar akehai tame labang mathari. Tame nelitum aron ateng pensi langdamlo, chelangno da. Karbi Anglong Diphu pen Prodip Rongphar report, Biswanath Karbi Live.